Programa cheqanchay ñanniykita hamushan qampaq. Tutamanta yupaychana. Qampaq kayqa wakichikuy chantaqa uyariy noqaykuwan. 22 julio killamanta. Kay Juan p'anqapi hatun yupaynenqa kashan chunka y huch'uy yupaynintaq kashan 14manta 15kama. Ajinamanta Tata Diospaq parlaynenqa niwanchej: Noqa sumaq michej kani, ovejaykunata rejsini, paykunataq noqata rejsiwanku. Imaynatachus Tata Diosniy rejsiwan, ajinallatataq noqapis payta rejsini. Ovejaykunata qhispichinayrayku noqa wañusaj. Ajinamanta Tata Diospaq parlaynenqa niwanchej: Pay noqanchej rayku hamun y kay pachapi wañorqa ovejasninrayku. Imaynatachá Tata Dios rejsin Jesucristota, ajinallatataq pay noqanchejta rejsiwanchej. Chayrayku Jesusman jaywasqa karqa kay tukuy runaj familia. Uj tropa ovejapis kanman jina michejninwan. Chay ovejas y huch'uy ovejas waqaychasqa kanku michejninwan, ajina waqaychasqa kanqanku hanaq pacha michejwan, kay pacha sumaq huch'uy michejkunawan. Tukuy noqanchej waqaychasqa kanchej ovejasina. Ñawpaq kaqtaqa haqay hanaq pachamanta hamurqa uj p'unchay chay uj sumaq michej sutinqa Jesucristo. Y kunan p'unchaykunataq michejniyuq kanchej y chay michejkunataq kanku pastores. Ajinamanta noqanchej waqaychasqa kanchej y Tata Diostaq sapa p'unchay waqaychawanchej y rejsikuwanchejtaq. Mana noqanchej ripunanchejchu tiyan kay sumaq michejninchejpaqta makinmanta, mana chayqa astawan k'askakuytawan ñawpaqman rinanchej tiyan. Kunan Tata Diosmanta mañarikusunchej pay yanapanawanchejpaq sapa p'unchay kay tropa ovejapi kananchejpaq. Munasqa hanaq pachapi kaq tatayku, kay paqarinpi hamuyku qanman, tukuy huchasniykuwan, tukuy mana allin ruwasqasniykuwan. Huchasniykuta pampachawayku, ajinamanta qan tukuy imaynachá kasqaykuta rejsiwayku y tukuy wawasniykita yanapay, noqayku ovejasniyki kayku y michiwayku sapa p'unchay. Chay tukuy imata mañarikuyki Jesucristo sutinpi. Amén. Bendición kachun tukuy qankunapaq. Wakichikuy sapa p'unchay.